ni ìjàpá bá tẹ̀síwájú nínú ìrìnàjò rẹ̀ tó ń rìn pẹ̀lú ìṣòro ebi lára ẹ̀. Bí ó ti ń lójú pópó yìí, bẹ́ẹ̀ lẹ̀mí rẹ̀ ń dínkù sí i, tó sì bẹ̀rẹ̀ sí ní sunkún kéékèèké nítorí ebi tí ń pa á. Ebi náà ti sọ́ di àkúrẹtẹ̀ títí kan dé gbogbo agbára tí ó ní ni ó ti fẹ́ẹ̀ parí tán. Nínú ìrìnàjò yìí, ó wo apá ọ̀tún, ó sì rí ọ̀nà gbòòrò kan tí kò mọ̀ ní iwájú rẹ̀. Ó sáré sí ojú ọ̀nà náà, ó rí i pé ojú ọ̀nà náà lọ sí agbègbè ibi tí gbogbo ẹranko máa ń péjọpọ̀ sí. Bẹ́ẹ̀ ló yà sójú ọ̀nà náà, pé bóyá tóun bá tiẹ̀ débẹ̀, òun ó rí ìrànlọ́wọ́ gbà. Ló bá yà sí i, ó ń tẹ̀lé ojú ọ̀nà náà lọ, kọjá labalábá tí ń fò, kọjá ẹyẹ tí ń kọrin lórí igi. Bó ṣe ń rìn bẹ́ẹ̀ pẹ̀lú ó ń sunkún kéékèèké bí kò ti dé ibi tó ń lọ ló ń ṣe é.